Cek, satu, dua. Cek, satu, dua. Talangkong dâ' panitia. Ka'dinto è dâlem rombongan ngabhutoaghi lama' tempatèpon hias. Talangkong dâ' panitia. Ka'dinto ngabhutoaghi lama' kaangghuy tempat hias otabâèpon tempat dandan. Talangkong dâ' Pangèran Lobanyo. Nèka ngabhutoaghi lama'. Lama'. Terpal ta' dhâddhi masalah. Babot, salèmot, bhentalla pas. Ya, talangkong dâ' tan-tarètan sè ta' ngaghungè kawâjibhân. Otabâèpon lako. Ka'dinto abhutoaghi lama', tarètan. Dhâddhi, acara ka'dinto dhâggi' ollè ta' patè malem. Sopajâ ka'dinto diperhatikan. Terutama ka'dinto dâ' pandu siar Bang Ali. Bang Ali, nyerraghi lama', Bang. Ajunan ka'dinto makon sadhâjâ panitia sè ta' ngaghungè lako kawâjibhân. Mator sakalangkong. Cek. Talangkong dâ' sè molja Mas Sugianto, Bang Agus. Ka' lama'na. Ya. Lanjut kembali. Ta' langkong sè mangghi'i cèrèt. Hah? Tao. Nèka. Kadhi napa? Cokop lama'na, ghi? Korang. Ta' langkong lama' korang. Nèka. Dâ' panitia, lama'an korang, Kang Mas. Tor sakalangkong. Thank you. abis mator abdhi dâ' para ajunan. Panyabis kaulâ ngatorana, ngatorana kaulâ kalèdhângan. Dhu, panèka rukun karya. Malè para kaulâ pangghâliyânèpon sè molja Bapa' Rosi jhughân Bu Rosi. Saèngghâ korang pangaonèngan dhâri banget kaulâ ngatorana Pa' Sunari, kaulâ ngatorana. Tanto bânnya' kakorangan sakanca rukun karya kalopodhân. Ta' langkong nyo'ona ma'af kaulâ, nyo'ona ma'af. Dhu, rèng molja Bapa' Rosi, Bu Rosi, sapisan panèka bân Bapa' Dulwakile, Bapa' Dulwakile. Wa' sè seppo Bapa' Sunari jhughân Bu Sunari. Kong-langkong panèka bâdâ Bapa' Joko, Bu Joko. Napa polè panèka bâdâ sè molja Pa' Tèngghi Èlmi, Pa' Tèngghi Èlmi. Kaator jhughân dâ' sè bâdâ è dâpor. Panèka mamana Ikalè, jhughân bâdâ mamana Afin, mamana Mia. Saè jhughân anèko' mamana Putri. Sakalangkong sè aladhin sakanca rokon karya. Tanto panas sampèyan bâdâ è dâpor, Mama Ika. Panèka samangkèn pèyarsa'aghi kaghâbâyâ tambâna lesso. Nèko' lè' mamana Ika. Saarè pentèng anèko' sè aladhin rokon karya kantos malem sanonto. Napè polè anèko' mamana Afin, Mama Mia, anèko' mamana Putri lè' ta' katèngghâlân. Panèka pèrassa'aghi dhing-ghedhing Madhurâ. Bân rokon karya mamana Ika, terro ta' salebbu sarana, terro tadâ' salebbu sarana. Kalarassa lè' ma' ghedhâng jhâmbâng. Bherreng bukka ma' temmo èrèng Osnawati ka. Tantona lè' temmo èrèng. Bapa' Rosi jhughân Bu Rosi lè', jhât malarat rèng nyandhâng karja. Kontèng lako mara nèko atangè malem, atangè malem. Dhu ma' sakèng dhâri sennengnga Pa' Rosi, pottrana apangantan pon marè nompa' jhârân, ma' nompa' jhârân. Kaator jhughân dâ' Bapa' Alèk, Bu Alèk. Napa polè panèka Bapa' Muksin? Saè jhughân panèka Bu Muksin, Bapa' Marwan. Jhughân Bu Marwan. Sakan ka rokon karya panèka pon èkapolong. Akarja sampèyan cè' rajâna, cè' rajâna. Sasarengan kaulâ pon ngèrèng mojhi, pon ngèrèng mojhi. Bu' Sakinah. Bapa' Rosile kalar akarajâ, napa polè jhughân Bu Rosi. Mangan tanè ana' Rosile, napè polè ana' Emil. Èsaksè'è bâlessa molja Pa' Tèngghi Èlmi. Anèko jhughân sè seppo Bapa' Sunari, nèko bâdâ pèsan Bapa' Dul Wajib. Sekar Ganggung, Ma' Gheddhi Kanda. Èsaksè'è anèko bân para lè-bâlè. Napè polè anèko mamana Ika, mamana Afin. Tarjukin we mèpè èlèk, ibu èlèk. Mè' Muksin jhughân Bu Muksin. Tarjukin we mèpè mèrwè, ibu mèrwè, one padâ bâdâ. Kanggung mosè Sekar Kanggung. Coma mola lè' terro ngabâsa ghilè', ma' tadâ' rong-kerronganna, tika rong-kerronganna Abah Emu. Bâkto sanonto lè' terro mola along-polong mosè. Apolong alabân dhika lè', ma' labân dhika. Pangaterrona bulâ lè' malem sanonto bân dhika terro along-polonga. Pèkkèran èman lè' mon apèsa'a, labân dhika mon apèsa'a. Dhu adhâko' lè', èsaksè'è bân abahèmo. Anèko' padâ alongghu Mosè, Musnawati lè' padâ alongghu. Ngabâs ènga' mon èpajhâjhâr ghi'-naghi'. Rèngasem ollè tantona jhâmbhâr. Sè kaduwâ, pèpèdhâ iman, sè katèghâ, jhâ' atokaran. Nèko ana' Rosi lè' bân ana' Ipil. Anèko pon ajhâr-jhâjhâr, èkowadhi èlo' nyamana. Èsoting anèko bân Global Record lè', èrammèyaghi bân son-soni indah. Sokot dhâddhi kapengarona, dhâddhi kapengaro. Apangantan saarè samalem, saarè samalem. Kaulâ mojhi dâ' Kartika Rosi, tor bâdâ jhudhu bân pastè. Ana' kaulâ, ana' Ipil, anèko rèng seppona dhikana, ngarjâi dhika rajâ bhândhâna Rosi, sakèng terro dâ' padâ'â bân bâlâ tangghâna. Ibu Sakinah, Sakinah. Ikut ruang sisep. Masa' dhika lè' tadâ' kèr-pèkkèranna Mosè. Apolong dhika bân bulâ, dhika bân bulâ. Mapan maddhângè jhung dhika bân bulâ sè ghâllu. Mabhunga alè' nèko Bapa' Rosi. Èsaksè'è anèko bân mamana Ika sè bâdâ è dâpor. Napè polè mamana Afid. Anèko mamana Mia, mamana Putri. Andi' gelar sè panas dingin. Nèko mama Ika lè' sè marènta bulâ bân dhika. Ka'dinto maddhâ' kèjhungè Osnawati, Lè'. Maddhâ' kèjhungè, Lè'. Mamana Putri, ayana Putri. Sakalangkong kaulâ pangèstona sampèyan. Aon jân, Lè', aon jân. Ta' parcoma andi' janji, sè molja Bapa' Rosi, samangkèn ponapa èkabulli. Sekkar kanggo kuwadana rowa bungana sè èlo'-èlo'. Kèrèm salam, Lè', dâ' Bapa' Isul tantona emos. Napè polè Bapa' Emmar, Bu Emmar ta' katèngghâlân. Napè polè anèko Bapa' Sehro Baidawi, Bu Sehro tantona Emmar. Nèko bâdâ salam dâri Bapa' Isul Emos, 2028 anèko padâ tengnga rokon karya. Andi' ajhât tertekka ongghu, ma' onèng kaulâ along-polong. Sè ka'dinto hadirin. Cek, satu, dua. Cek, satu, dua. Angka', angka', angka'. Angka' sè duwâ'. Angka' sè duwâ'. Sè ka'dinto hadirin para seppo jhughân para anom sè ta' coba mèyarsaghi acara Ghedhing-ghedhing Madhurâ. Terutamaèpon dâri sè molja ka'dinto Bapa' Rosi tor jhughân garis miring tarètan Din. Napa polè ka'dinto Ibu Rosi, garis miring sè molja tarètan Essum. Ta' katèngghâlân dâri sè seppo sarèrèpon ka'dinto Ibu Sainah, Bapa' Sunari, tor jhughân Ibu Sunari, tor jhughân ka'dinto dâri sè molja Bapa' Joko, tor jhughân Ibu Joko, Bapa' Afin, tor jhughân Ibu Afin, Bapa' Fira, tor jhughân Ibu Fira. Tor jhughân sampon èlindhungi langsung orèng nomer satu Sumber Pènang Panggang. Sè molja ghi ka'dinto Bapa' Kalebun Helmi, otabâèpon Bapa' Tenggi Helmi, bersama tentunya ka'dinto Ibu Tenggi Helmi. Ta' katèngghâlân dâri sadhâjâ keluarga BH Besan sè molja salèrèpon ka'dinto Bapa' Dulwaki, tor jhughân salèrèpon Ibu Dulwaki, Bapa' Alek, tor jhughân Ibu Alek, Bapa' Muksin, tor jhughân salèrèpon ka'dinto Ibu Muksin. Ta' katèngghâlân dâri salèrèpon ka'dinto Bapa' Marwah, tor jhughân Ibu Marwah. Kasadhâjâèpon jhughân tamu undangan sè pon hadir bâkto malem mangkèn. Ngèstowaghi dâ' undanganèpon sè molja Bapa' Rosi, tor jhughân Ibu Rosi. Nyampèyaghi ka'dinto mator sakalangkong dâ' sadhâjâ para tamu undangan, napa polè ka'dinto dâ' sadhâjâ para panitia. Wai malakè' jhughân binè' sampon abhânto dâlem rangka karjâèpon sè molja Bapa' Rosi, tor jhughân ka'dinto salèrèpon Ibu Rosi. Sè molja Bapa' Rosi, Ibu Rosi pon pasra sapennohnya dâ' sadhâjâ para panitia. Nèka, dhâddhi jhubâ' beccè' ka'dinto pon masra'aghi dâ' sadhâjâ keluarga tan-tarètan. Terro atè sè molja ghi ka'dinto Bapa' Rosi mabhunga'a sadhâjâ para tamu undangan namong saka'dinto kabâdâ'annèpon. Tanto bisaos ka'dinto bânnya' bhâi kakorangan. Ta' padâ moso karjâ sè laèn sè moljâ, Bapa' Rosi, tor jhughân Ibu Rosi. Nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon nèka. Tor jhughân ka'dinto Bapa' Dulwagi. Napa polè ka'dinto Ibu Dulwagi? Salagghung ka'dinto pihak besan. Dâri sè moljâ Bapa' Rosi tor jhughân Ibu Rosi. Dalam rangka ngghi ka'dinto pengantin yang berdua, ada Muhammad Sair Rosi bersama anak amil kami, Lia, garis miring A, ka'dinto Imil, nèka. Nyampèyaghi ka'dinto mator sakalangkong. Jhughân dâ' saseppo ngghi ka'dinto Bu Saina. Ka'dinto mènangka saseppo dâri sè moljâ Bapa' Rosi tor jhughân ka'dinto salèrèpon Ibu Rosi. Oke. Ta' katèngghâlân jhughân ngghi ka'dinto sè moljâ ana' Dafa. Nèka. Ka'dinto mènangka tètèbhân dâri sè moljâ Ibu Saina, ya. Tor sakalangkong dâ' sè moljâ Ibu Saina pangèstona. Ka'dinto sampon aparèng bunga-bunga sosial dâ' sadhâjâ ca-kanca rukun karya. Sabellun ka'dinto nojjhuni dâ' acara demi acara bâkto malem mangkèn. Gendhing ponapa sè bhâkal èatorraghi saterrossèpon, bhâdhân kaulâ ka'dinto ngatorè dâ' sadhâjâ yoga rukun karya. Nèka. Super khusus ghâdhâ ka'dinto èatorraghi dâ' sadhâjâ tamoy sè pon alongghu. Kong-langkong sè bhâdhi èdhâporotaghi panèka Mama Ika, Mama Afin, Mama Mia, Mama Putri, sè maranta sakadhâ rukun karya. Panèka pèyarsa'aghi gendhing sè saterrossèpon. Kinanti pangripon ati. Sè molja Bapa' Rosi Imam. Anèka rukun karya. Kinanti panglèbur hati iman. Bilâ Pa' Eddin tanto Pa' Rosi, Bu Essum tanto Bu Rosi. seppo dâri Pè' Rosi, biyarasa'aghi pasamporna. Ngomantani Na' Muhammad Rosi, jhughân Na' Imil. Sapisan bân Pa' Dulwagi, Bu' Dulwagi ta' katèngghâlân. Pa' Rosi, Bu' Rosi bângèt sennengnga rukun karya. Kaghândhing lè' bulâ pasarana. Sampè' celleng ma' rajâ. Rajâ. Raden Kodhâ Mosè Bulâ. Kadhing tikalè sanonto ma' sowarana. Atè senneng bulâ tadâ' padâ. Atè senneng bulâ tadâ' padâ, Mosè tadâ' padâ. Bapa' Rosi lè', jhughân Bu' Rosi, mangantanè anèko pottrana. Ajhâjhâr è kowadhi anèko èlo' nyamana. È kajhânjhi malem sanonto cè' sampornana. Ngabâs ana' nèko pon padâ rokon, Bapa' Rosi. Mandhâ'â sampèyan dhungan bhungana, dhungan bhungana. Alè' bulâ Uut Raden. Ta' apolong Mosè lè', bân dhika bulâ terro apolonga, nampa'ana atè sè kerrong, bulâ atè sè kerrong. Bilâ mara nèko Mosè, ghun-ongghun arèng cara bulâ. Ma' pas tadâ' dhika rong-kerronganna, rong-kerronganna. Sè seppo nèko Bapa' Sunari, napè polè nèko Bu' Sunari, Ibu Sunari. Bapa' Joko, napè polè jhughân Bu' Joko. Mosè. Sè molja ma' sè seppo Ibu Sa. Sapa, Lè'? Ina. Yo, Mas. Iyo, iya, iyo. Ma' Jhâ' mosè' tadâ' karonganna, jhâ' kadhika sèyang malem enga' Faisuris. Pak Rasi, Bu Rasi, banget sennengnga, sennengnga. Gotong royong, nyambut gawe. Sabisan labân Pak Abdul Waki, Bu Abdul Waki. Ana' duwâ' pon ajhâr-jhâjhâr, èkowadhi dhungan sè èlo. Kobâsana nèng bilâ marane komose, jembhâr bulâ rassana atè sè raddhin. Ma' ngoca' dhika mosè, sèyang bân malem enga' bhâi sè raddhin. Kaulâ enga' bhâi, moghâ dhika lè' karokon karya tolosa èman. Ètengghuwâ dhika buktèna, Uut, dhika buktèna. Marana pèlè mon orèng èman mosè, sanonto bulâ terro taowa kabuktèna. Ma' kabuktèna, raddhin-raddhin onèng, Uut, kèntongan atè. Bulâ nebbhu. Nebbhu'è Sartana cellep sures èjhâ'-kajhâ'. Pokok dhika èman, bulâ pagghun ngètong, ngètong. Pokok tadâ' sè laèn, mosè bângal ngandhi'â. Pokok tadâ' dhungan sè laèn, mosè pagghun ngandhi'â. Tako' sakè', Lè', tako' sakè'. Coma dhika sèttong sè èkabingong, lambâ' pola ma' sè èdhântè'. Coma dhika, Lè', sè èkabingong. Mosè sèttong Novitasari, bân bulâ sè èdhântè' sè raddhin, dhika sè Halo. Baik, baik. Cè', saka'dinto ta' èngghi tarètan propilè. Sè ka'dimma ampon kapèyarsa. Dhing-gendhing Madhurâ anglèbâdhi sakanca Rukun Karya. Gendhing Talang. Apa? Èngghi ka'dinto sè ampon kapèyarsa èngghi. Mongghu dâ' sadhâjâ longguna tamoy kong-langkong salèrana sè molja. Bapa' Rosi jhughân Bu Rosi. Sè seppo panèka bâdâ Bapa' Sunari. Oh, Bapa' Sunari. Jhughân Ibu Sunari, kong-langkong panèka sè sapisan kalabân Bapa' Dul Waki, Bapa' Joko ta' katèngghâlân. Jhughân Pa' Afin, Bu Afin, Pa' Fira, Bu Fira. Kong-langkong sè nyeppowè karjhâna Bapa' Rosi èngghi ka'dinto. Salèrana Bapa' Tèngghi Helmi. Saè jhughân Bapa' Alek, Bapa' Muksin, Bapa' Marwa. Bâ iyâ kan teppa' Kinanti. Jhughân èatorraghi dâ' sadhâjâ tamoy sè pon padâ alongghu ta' èngghi panèka pèyarsa'aghi gendhing sè saterrossèpon, napa gendhing napa lagu? Polana nèka bâdâ Novitasari. Oke. Lagu sèttong. Sèttong dua lagu. Hah? Apa Anda ta' nemmo nasè'? Ngèrèng kaator dâ' adindaku yang cantik mungil, Novitasari, monggo dipersilahkan. Kepada Neng Uut Mosè', persiapan. Samudra mencapai tujuan, oh, di pantai harapan. Gelombang yang datang merintang takkan merubah haluan cita kita. Padamu nakhoda, kutempatkan cinta, bawalah daku ke pulau bahagia. Beredar sang bumi mengitari matahari, merangkaikan waktu tahun-tahun berlalu. Namun cintaku takkan pernah berubah, masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah, baur dalam cinta. Bahtera meraungi samudra, mencapai tujuan, di pantai harapan. Gelombang yang datang merintang takkan merubah haluan cinta kita. Padamu nakhoda, kutempatkan cinta, bawalah daku ke pulau bahagia. Beredar sang bumi mengitari matahari, merangkaikan waktu tahun-tahun berlalu. Namun cintaku takkan pernah berubah, masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah, baur dalam cinta. Belayar bahtera mengarungi samudra, mencapai tujuan, di pantai harapan. Bersama Rukaku. Badai dan gelombang yang Layar sang bumi mengitari matahari, merangkaikan waktu tahun-tahun berlalu. Namun cintaku takkan pernah berubah, masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah, baur dalam cinta. Belarai bahtera mengarungi samudra. Mencapai tujuan, di pantai harapan. Badai dan gelombang yang datang merintang takkan merubah haluan cinta kita. Padamu nakhoda, kutempatkan cinta. Bawalah aku ke pulau bahagia. Beredar sang bumi mengitari matahari, merangkaikan waktu tahun-tahun berlalu. Namun cintaku takkan pernah berubah, masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah, baur dalam cinta. Belayar bahtera mengarungi samudra. Mencapai tujuan, di pantai harapan. Iye, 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 iye. Terima kasih. Talangkong dâ' Mas Dian, baterai ka'dinto pon korang, è. Mas Dian. Oke. Jadi agak cepat, ya, dâ' sè molja. Ka'dinto Mas Dian. Saterrossèpon bhâdhân kaulâ ka'dinto narèma sontong lemparan surat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat malam kepada Mas Jaka Linglung. Saya Bapak Taufik Nur Nahrawi. Fan berat èngghi ka'dinto Rukun Karya, pimpinanipun Bapak Edi Suwandi Keron. Titip salam buat èngghi ka'dinto Mas Wardianto, semoga sehat selalu, amin. Dan Rukun Karya tambah jaya selalu. Saya mau minta gending, gendingnya Gunung Mantuk Kelapa Sawit. Nah, mau dikirimkan buat Bapak Kiptia Herman sebagai èngghi ka'dinto penggemar Rukun Karya sejati. Sekian, terima kasih. Hormat kami, ka'dinto sè molja Bapak Taufik Nahrawi, Kembang Sari Timur. Mator sakalangkong. Talangkong dâ' Bang Suris sè pertama ka'dinto Gunung Mantuk. Kali yang kedua, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat malam dan selamat berjumpa lagi dengan para fan berat Ruka di Desa Kembang Sari, Rukun Karya. Tetap jaya. Saya datang lagi, Mas Jaka Linglung, mau minta gending èngghi ka'dinto Arum Manis. Sekian, terima kasih dari Bapak Taufik Nahrawi, Laok cora sè pernah ghi' ka'dinto nangghâ' Rukun Karya. Mator sakalangkong. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Langsung dibales surat ini dari Bapak Taufik Sumardi dari ka'dinto Tanjung Curasuri. Mau minta gending, gending otabâèpon lagu èngghi ka'dinto Ta' Matè Tapè Ghun Kalenger. Salam dâ' ka'dinto sakadhâjâ ca-kanca Rukun Karya. Mator sakalangkong dâ' sè molja èngghi ka'dinto Bapak Taufik yang dari Tanjung Curasuri, tor jhughân ka'dinto sè dâri sè molja Tarètan Taufik Nahrawi, Laok Cora èngghi ka'dinto sè pernah madâteng bâdâna Rukun Karya nèka. Sè partama Gunung Mantuk Arumanis, ongghuna pon lastarè sadhâjâ nèka. Rèng-sarèng pon permintaan. Nèka, ya, kocèl la. Kèrèm salam lè' dâ' Bapa' Taufik Nahrawi. Panèka pèyarsa'aghi Gunung Mantuk parmènta'anèpon bân kaulâ pon èlakonè. Sè èkoca' lè' kalapa sawit, adhikko mènta gendhing Gunung Mantuk. Sennengnga tadâ' padâ Pa' Taufik Nahrawi sè dâri Wa' Kembang Sari. Sapè celleng lè' rajâ-rajâ ètonton ma' neng è senneng Bapa' Taufik Nahrawi tadhâ' padhâ. Samangkèn sampèyan panèka pon padhâ apolong, ngalong apolong bân rokon karya. Terro tadhâ' sen-pusenanna along-polong bân Edi Sungandi Kerot. Nèko lè' Bapa' Taufik Nahrawi serrona ngodâ'â rasa. Osè maddhâ' kèjhungè lè' Bapa' Taufik Nahrawi maddhâ' pasendheng. Edi rèsè, edi podhâi, ka ghunong bânnya' ternyana, ternyana. Pon arassa Pak Rosid, alako ghâbây Bu Rosid. Iman. Pon arassa alako ghâbây rowa tamoy malem sanonto cè' bânnya'na. Èghendhinga ghunong manto ghunong manto. Iman, iman. Manto lè' ngene ko' marokon karya. Sereke saran lè' ma' obi manis, jhâng lajângan musik, anèko lè' dhâunana. Bapak Taufik Nahrawi dari Kumbang Sari, kapèkkèran ma' èkatangis, Lè'. Andi' janji ma' ampon tekka, kapèkkèran Pak Rosi èkatangis. Sè èkajanji, Lè', ma' ampon tekka. Mangkana panèka ana' Rosi, jhughân ana' Imil, panèka pon ajhâr-jhâjhâr, ajhâr-jhâjhâr. Bhunga senneng. Bapak Aris, Lè', Pak Aris Sainakong. Ghunong manto, manto. Ana' Imil. Sanonto èkoca' mantan anyar. Sè kaduwâ èpasennengnga bân sakanca rukun karya. Sakanca mojhi ana' sè duwâ terjuduwâ. Bilâ judu terpastèya, ontong dhunnya akhèratta ana' Rosila bân Imil. Pak Rosi, Bu Rosi bângèt sennengnga. Kolaras kolare, tarè bhunga manyang Pak Rosi, Bu Rosi. Kolaretan to' apa-apa. Kolaretan to' apa-apa. Bârâs amarè tèdung nyaman. Andi' hajhât Pak Rosi Uut, sanonto ma' ampon tèngghâ sè raddhin. Bârâs marè tèdung nyaman. Uut sè mosè', andi' hajhât Pak Rosi ampon tèngghâ. Dâ' kèjhungè pasamporna, pasamporna pasamporna. Pak Joko jhughân Bu Joko, Pak Afin jhughân Bu Afin, Pak Fira jhughân Bu Fira, Pak Tenggi Helmi, Bu Tenggi Helmi, Sures. Jhughân dâ' sè molja, Pak Sunari, Bu Sunari. Èkoca' sè seppo dâri Pak Rosi. Bu Saina, sè seppo dâri Bu Rosi. Ghândhingnga ghunong mandhâr ghunong Wardianto jhughân Suris. Manto', manto' ghândhingnga. Sanontolè rokon karya Pak Rosi, Bu Rosi, Lè', è kanjunganna Uut. Pak Rosi, Bu Rosi, è kanjunganna. Anèko putra lintasan. Nèko sè seppo, sè seppo Ibu Saina Iman. Uut sè musè kejungi seratin madhep bân bulâ ayu. Masenengnga Bapak Rosi, Ibu Rosi. Malem sanonto, wa', bâdâ Bapak Joko, Ibu Joko, Pak Afin, Ibu Afin, Bapak Fira, Ibu Fira, sè molja Pak Kades Helmi. Pak Rosi, Bu Rosi, tanto arassa. Rukun karya pon abhâkta Pak Dulwaki, Bu Dulwaki. Tello, papat, lima, lima, lanang wedok, walu, walu, songo. Mon anèko sahuri bintang karya, enong bân bulâ labân Wardianto sahuri. Bintang karyane nèko putra lintasan. Rowa bâdâ Bu Saina sè seppo dâri Bu Rosi. Pak Sunari, Bu Sunari. Pak Alek, Bu Alek, Pak Muskin jhughân Bu Muskin. Pak Marwa, Bu Marwa. Pak Tengki Helmi. Ngèrèng Aromanis ghi sè kapèng. Adinda Wardianto. Aromanis lè' gendhinganna, dhu ma' manis. Anèka ma' adhinganna Mosè. Sè mènta anèka jhughân mapa' tapèk nang rawi pon marè nangghâ' rokon karyana. Along-polong nèko bulâ bân pottra lintasan. Sè èkoca' anèko ayana Danilè, ayana Dani sè ghântheng. Sè molja Pa' Taufik Narawi. Kèjhungè maddhâ' bângonna Mosè, dhika bân bulâ. Aromanis gendhinganna. Èkoca' ma' gendhing kona. Jhâ' mamanis mon ghun rajâ cacana. Dhika sampè' sanonto tadâ' buktèna orèng. Yo Mas, jhâ' marèngès dhungan cacana. Sampè' sanonto tadâ' buktèna, buktèna. Bâ' Resi, Bu Resi, lè', sanonto sendhâng. Kellara nangghâ' rokon karya. Rokon karya sanonto dâ' kajhungè. Kajhungè ma' pasamporna, pasamporna. Sanonto pong-polong, polong. Sanonto pong-polong, polong, du pong-polong, polong. Iman. jhânjhina. Ma' mangghâ sè co-ngoco, mosè pas èdina, èdina. Adâ' pasang uut kalembhina. Meddhâ' jemmor mon ghi' ta' kerrèng. Mon ghi' ta' kerrèng, ayu. Kan bulâ lopot, Lè'. Bulâ lopot ka jhânjhina Osnawati. Jhâ' uut la karosak bân orèng laèn. Dhika rosak bân orèng laèn, ayu, bân orèng laèn, Man. Kan bulâ lopot ka jhânjhina. Dhika rosak bân orèng laèn, bân orèng laèn, Iman. Mon sè kerrèng, Lè', soro bâddhâi mosè'. Soro sabâ', Lè', ma' dâlem roma sè raddhin, ma' ngoca' kabbhi orèng, Lè', èlajâi. Jhâ' dhika, Lè', bân mola ta' kèra èdina mosè', ngoca' kabbhi orèng, ma' èlajâi, èlajâi. Ta' kèra mola adina dhika, adina dhika, Lè'. Apolong bân dhika bulâ pon cè' sampornana, cè' sampornana. Mon sè kerrèng, Lè', soro bâddhâi mosè', èkala' sabâ' è dâjâ, Lè', sabâ' è dâjâ. Raddhin konèng, uut, uut, bulâ, ma' ngoca' kabbhi orèng, ca'na dhika, Lè', èlajâi. Pagghun dhika kaulâ ghi' ta' parcajâ mosè', raddhin konèng ghi' ta' parcajâ. Oke. Nèka pon lastarè ghi sè kapèng duwâ', gendhing aromanis. Dhi ngèrèng gendhing sè saterrossèpon, Bulâ Ta' Matè, kèng coma kalènger. Nèng Novitasari, monggo dipersilahkan. Osnawati. Lagu dulu, lagu buat mbak-mbak yang ada di atas itu. Permintaan, permintaan, kari sèttong. Pingin dengar suaranya putri cantikku. Kari sèttong, kari ta' matè permintaan. Itu yang di tengah. Dipersilakan buat Rukun Karya. Oke. Rupa-rupaèpon ka'dinto sè anyama korsè pon èparèngkes. Biasanya ka'dinto sebentar lagi merupakan acara ghi' ka'dinto ghudhâ nyèngkè', anu, kènca'. Nèka. Di persiapan dâ' sè molja, salèrèpon Kang Asmori, Asmoro Kondi. Sè nyamana ka'dinto jhârân, sopajâ ghibâ dâ' ka tempat ka'dinto. Talangkong dâ' jhârân, orèngnga ghibâ. Satu kali lagi dâ' ka jhârân, orèngnga ghibâ. Nèka. Marghâ ka'dinto sadhâjâ persiapan, ana' pangantan ka'dinto pon sèyap kaangghuy nompa' jhârân. Sè ampon dikomandani langsung ka'dinto sareng sè molja tarètan Ka Asmoro Kondi, Asmori, Asmoro Kondi, ka'dinto sè dâri Bintang Karya, tor jhughân Sekar Wangi, Sekar Arum, Sekar Sejati, kasadhâjâèpon, nah, pokok sè anyama Sekar, ngghi. Oke. Kita langkong dâ' ka jhârân. Nah. Orèngnga ghibâ, ghi, dâ' ka jhârân. Wah, nèka. Tor jhughân ka'dinto lèbât audio sound system musik. Ghi ka'dinto Roni Indah. Tata rias manten dekorasi ghi ka'dinto Elok, nèka. Dengan sorotan kamera sè ampon meliput acara demi acara mulai pagi kantos malem mangkèn bersama Oren. Ah. Aduh, mari, kan. Bersama ka'dinto Global. Cè' rèng sè lèbât è adâ'na mowa nèka. Kalambhi oren. Diam, diam, diam. Udah, udah. Nèka. Tor jhughân sè nyamana korsè nèka dâ' panitia sopajâ tajâ' kabbhi. Marghâ ka'dinto sèwa'an. Saompama potong sè molja Pa' Rosi, Bu Rosi, ka'dinto harus tanggung jawab, tinggal mètong ghântè'è. Mon saratosan, mon la lèma' kan pon 500. Nèka. Tor jhughân dâ' Mas Anto ambil posisi dhibi' marghâ ka'dinto bâk mandhâp. Malèng. Malèng. Oke. Oke. Ditalangkong dâ' jhughân panonton sè bhâdhi ngoladhi bâdâna acara dâri Rukun Karya. Nèka kabudi siapaghi tempat ghi. Nèka, manabi ka'dinto ta' kalèro, matoron tabbhuwân nèka minimal memakan waktu 1 jam nèka. Saompama sella' bisa ka 2 jam. Nèka. Ditalangkong siapaghi jhughân lama'na è adâ'na bâdâ, Wan. Oh, bâdâ. Èngghi. Bentar lagi. Mana nyanyi mara, mon ngantos jhârân mara, antos jhârân kana. Jhârân. Oh, jhârân. Hah? Minimal ghi ka'dinto sameter, 2 meter, 4 meter ka budi. Ka pèngghir ka'dinto 12 meter. Kan usaha arombâ' roma untuk 12 meter iki. Nah, oke. Oke. Dafa cè' pèraghâ nompa' jhârân, kana. Wis. Tor jhughân saampon lastarè ka'dinto ghuna kenca', dâ' èlo' dekorasi ka'dinto persiapan sè nyamana bunga-bunga, kembhâng-kembhâng dhâddhi tako' ka'dinto aèlangan, ghi. Dhâddhi dâ' dekorasi tata rias manten, ka'dinto persiapan saampon lastarè jhârân, amaèn ka'dinto langsung cabut, nèka. Nah. Tor jhughân ka'dinto persiapan dâ' Linmas. Linmas Desa kaangghuy mengamankan acara demi acara bâkto malem mangkèn. Otabâèpon ka'dinto hansip. Nèka. Sè bhâdhi ngator acara demi acara, èngghi ka'dinto demi ketertiban kita bersama, ta' langkong dâ' Linmas, otabâèpon ka'dinto hansip. Nèka. Ta' langkong sakalè lagi dâ' kajhârân, ghibâ maso' orèngnga. Poko' bilâ Asmori sabâ' adâ'. Lonyong nyer laju. Ta' langkong dâ' Ka' Asmori selaku èngghi ka'dinto pimpinan Kuda Kenca' sè dâri Bintang Karya. Bâdâ jhârânna la kana'. Adâ' ghi. Sabbhâr dâ' sadhâjâ tan-tarètan, marghâ jhârân ka'dinto ghi' akalambhi, masang kalambhi. Masang kalambhi ghi'ân. Mon bu'-èbu' sè pon seppo ta' napa berri' jhâlân, mon sè dâ-ngodâ ghi' sehat ajhâlân, dinah lu neng budi. Nèka. Dhika rèng lakè' robâna pajhât ghântheng. Bâdâ songotan pès-tèpès cè' mapenna, lebur èabâs, ta' posen mon èpèntheng. Terro negghu'â, kèng todus bulâ rassana. Petteng jalèmotan, orèng ghântheng asongotan, asongotan. È dimma bungkona bulâ terro taowa, sapa rèng towana bulâ terro kennala. Dhu kaka' sè ghântheng, bulâ terro kadhika. Coma todus sè ngoca'a kadhika kaka'. Petteng jalèmotan, orèng ghântheng asongotan. Ajenggu'en. Oke. Demikian tadi. Ghi ka'dinto teppa' ka orèng ghântheng asongodhân. Alhamdulillah, sè aromasa sè asongot, ghi. Mon sè ta' asongot, jhâ' ma'-semma'. Oke. Oh, itu Pak Haris. Siap. Salam kenal, Pak Haris, nèka. Kaulâ, anu, nyipta'aghi lagu. Jhârâna kalambhi. Yuk, Rukun Karya. Nèka rupa-rupaèpon sè nyamana Ghudhâ Kenca. Pon. Bagus. Bân ta' langkong dâ' Mas Dian sè ngèjhungnga siapaghi mic, mikrofon. Nèka, sè ghellâ', ro. Ghânèka dâri dâjâ, Kak Jamhura. Siap. Jamhura. Ghânèka Rama Jamhura. Ta' langkong mic-ka kala', Rama. Ai. Kotem-kotem. Nèka Rama Jamhura. Mon lambâ' Jamhuri ghi' potè, anu, ghi' celleng. Mangkèn potè, pon. Dhâddhi Rama Jamhura, nèka. Terus. Rukun Karya. Lè' Tohari. Ajoget, Lè' Tohari. Lè' Tohari joget. Keluar, masuk, masuk, masuk. Anèka karyana Pak Rosi, tarètan. Asik. Kadhi ponapa? Naè' kabbhi pon ghi. Tao. Naè' kabbhi pon. Oh, bellun. Ma' atanya jhâ' rèng dhika pajhârânna, bârâmma? Bânnè bulâ ta' paddhâng, Lè'. Hah? Ta' paddhâng, Bu' Rosi naè' pon ghi. Dâ' Rama Jamhuri mon bisa naè' ka attas napa, Ka'? Pon dinah neng bâbâ. Ayo neng attas, ko. Oh, ya ghâmpang mon ghun neng attas dhâggi' pon. Siap, ngghi, siap. Mon kèsè Ka' Jamhuri sabârâ, pangadâ', pajhârânan, paludrughân. Neng-enneng dhika, jhâ' ro'-noro'. Manol, malèng, sabârâng sè kala. Ya, dhika. Pak polisi ghâruwa atolong. Kakaraksan lèbât Basuki. On-laon. Bapak Rosi samangkèn aparlo, andi' bhisan bâlâ Bapak Dul Baki. Bapak polisi, Bapak Koramil, ka Besoke mellè acarat. Ana' Rosi pon ollè ana' Imil, moghâ pastè dhunnya akhèrat. Dhu yâ, Lè', moghâ pastè dhunnya akhèrat. Pak-rampak bulâ kaghonèngan, nemmo sello' èlang polè. Apa-apa bân sè ghonèngan, lamon noro' kèbâ'â molè. Mellè korma kaulâ ta' èbâghi, bilâ aghellâ' ma' ngersa pikiran. Ka emma nyama patèngghi, bulâ ghellâ' ta' abâli sawiran. Oh, penaik pon. Molong korma kala' ru-biruna, ta' èbâghi ma' mon bu'-kelbu'en. Luka emma bulâ pa' guruna, èabâssaghi ma' ajhunggu'en. Pan-sampanan rukun karya jhâ' nganengnga. Mon ngarep bâng Pa' Lusi alèna pancèng. Pak Rosi, Bapak Rosi dhu bâdâ ka'imma. Bapak tèngghi nèka kaulâ ampon èdhungè. Bapak Guru, Bapak Guru mangkèn bâdâ. Bapak Rosi, Bapak Rosi, ma' kaulâ bu' ina. Asik. Bilâna jâgâna kantona Ma'ruf Karya. Bâjân ta' padâ tabuwânna labân sè laèn. Duka emma' Pa' Guru, kaulâ Pa' Guru. Lè' essa monèyadhâ, ponèyadhâ. Bapa' Rosi, ma' kaulâ ta' èberri' sawèran, Pa' Rosi. Nangghâ' katoprak rokon karya ter-ontongan. Ana' Rosi, ana' Rosi pon abidi. Pa' Rosi ter-ontongan, mandhâr ontongan. Oh, naè' kejjhâ' kan, Pa' Rosi. Oh, sè kedhâghân. Ta' langkong dâ' Pa' Rosi ghi. Ghânèka Pa' Rosi nabu gung-ogung sè naè'a. Bo. Beri' ghânèka pangessa. Beri' pangessa. Malesa. Nah. Oh. Pa' Rosi ta' poron. Oke. Digal pon. Mon ta' poron, digal pon. Beri' pangessa penting pon. Oh. Ghânèka ta' beri' pasa. Nah, bo. Ah, beri' Pa' Rosi, ghâghânen. Bapa' Rosi pon aparlo. Bapa' Guru bânnya' pèssèna, Pa' Guru. Mon ghâjiyân. Sakèng kaulâ ghi' ta' èparèngè pangessana, dhu pangessana, Pa' Guru. Pa' Polisi bhâreng Pa' Koramil. Bagus. Kabhâ soghi mellè ajaran. Ana' Rosi pon ollè email. Moghâ pastè dhunnya akhèrat. Amin. Bapa' Guru, samangkèn bânnya' pèssèna. Mon panèka kaulâ ma' ngèjhungana. Mon Pa' Guru, Pa' Guru bânnya' pèssèna. Nèka kaulâ samangkèn bâdâ è dinna. pon bânnya', tapè tadâ' sè abherri' sasaweran. Pokol 6 kaulâ noro' ka bengko sè tadâ' kaulâ sè ka pasaran. Mon neng-enneng bârpènang ma' osom bengko, tapè tadâ' sè abherri' sasaweran. Duka emma, duka emma bulâ bu guru, asik. Kacapa'an samangkèn èabâsaghi. Mon bu guru samangkèn akacamataan. Èabâsaghi bu guru atamba raddhin. Bulâ lembur, mènta lembur ma' ta' èbâghi. Ngoca' enten, sampèyan soro sakola. Kan pas lembur bu guru, sampèyan èabâsaghi. Marghâ lipen ghâniko sè mèra-mèra. Asik! Saèna pon nompa' jhârân, ghellâ' ta' endâ' samangkèn ollèna èpaksa. Sarkajâna, sarkajâna ma' soro kaya. Menta jârâ, panèka mellèya kaèn. Najâgâna panèka ma' rokon karya. Pajhât ta' padâ jârowa labân sè laèn. Mon ghun tao sè ngoca'a kana'. Obâ-obâ, soro nyawèr ta' nyawèr. Palèng nyaman tokang soro, Ka'. Nyaman tokang soro ngono. Iyâ, rèng ngoca' pokol 6 entar ka bengko. Cocok. Mellè sadâ' ka pasaran. Cocok. Mon neng-enneng bârpènang osom bengko, tapè tadâ' sè aberri' saweran. Dah. Tuh. Du angin. Dâpa'aghi. Salam kerrong dâ' rokon karya. Salam dâ' Bapa' Rosi. Mon aparlo mandhâr ontongnga. Adhu angin, pa'aghi. Salam kerrong dâri kaulâ. Salam dâ' rokon karya. Ghândhâ' tarètan. dâteng palèng pèra', kemma andhâ' sè kemma ango', kemma senneng papèkkèran. Bapa' Fakim pon agoyang, Tarètan Wiryo pon ajogèt, Bapa' Asis ta' katèngghâlân, Bapa' Fatim pon agoyang jhughân. Dhu angèn, dhu angèn, dhu angèn, dâpa'aghi. Dâri kaulâ, dâri kaulâ, orèng nèngghu ma' cè' bânnya'na, sakèng èman sè aberri'â sawèran. Dhu angèn, dhu angèn, dhu angèn, dâpa'aghi. Rukun Karya. Mon panèka kaulâ èparèngè kamma bâgi dâ' ka kaulâ. Alè' suku ma' bulâ toju', mon ta' enga' dâ' ka kaulâ. Mon angen-neng malè ajhuwâl bâko, ta' enga' dâ' ka kaulâ. Alè' suku bulâ toju', atè kerrong dâ' Lè' Tori. Mon panèka aberri'â sawèran, jhâ' pèra' lagu malolo. Aduh, yâ tegghu' malolo pèssèna. Marè pangasanna, Kak Ri. Adâ'. Pètè'-pètè' ajâm-ajâm tadâ', yâ. Biyasana pangasanna ajâm nyontallaghi ka Kak Jamhuri, Bos. Biyasana sasassaè, èkakan cekcek. Terros? Bâ iyâ. Mellè busa èkakan tèkos. Terros? Mon pangessa bânnè 50, sè palèng essa 100. Ayo, ayo. Iya. Pak Guru. Mon nyawer pon dibâliyân, Pak Guru sakèng ghândhu ibu. Mon ètèmbhâng alè' suku, mon ta' nyawer bulâ sakalè. Dhu angèn, dhu angèn, dâpa'aghi. Salam kerrong dâri kaulâ. Bapak Rosi, Bapak Abi, ma' kita. Bapak Abi orèngnga ghântheng, Ibu Abi orèngnga rajin. Pajhât bânnya' kaulâ pèssèna, ghellâ' marè morok pèssè du-ibuwân. Èkanèyat marè sataon, mon samangkèn pon la kaongghu. Kanèyat èkarè sataon, samangkèn pon rukun karya. Angèn, dhu angèn, dhu angèn, sabar, Bos. Pon Pak Musi ampon agoyang. Pajhât ngenneng Bapak Afin. Sakèng nèka sè Bapak Luki. Kadhi ponapa? Korang. Cokop? Korang, loh. Alhamdulillah. Atas nama pimpinan Kuda Kencak. Molaè awal kong sè akhèr samangkèn, saèngghâ bâdâ kasala'an korang marjhughâ'aghi dâ' pangghâliyânèpon para ajunan atas nama pimpinan Kuda Kencak Bintang Karya, jhughân Sekar Jaya Sekar Wangi, ta' langkong anyo'ona sapo'a sabânnya'-bânnya'èpon. Diakhiri dengan ucapan, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Apabila ada sumur di ladang, saya bisa menumpang mandi. Apabila ada umur panjang, saya bisa berjumpa lagi. Amin. Alelelelelelele. Asik, Rukun Karya. Rovita Sari, Rovita Sari. Ta' ejep. Dah. Ta' langkong dâ' Mas Aji, Mas Jojo, sè nyamana mik ka'dinto sopajâ ambil kembali. Marghâ ka'dinto sakanca. Najâgâ Rukun Karya bhâdhi ngocèl matoron bâdâna tabbhuwân, ta' langkong dâ' panitia nyo'on bhântowan lagi. Nyo'on bhântowanna matorona tabbhuwân nèka. Èngghi. Ta' langkong tolongè tan-tarètan ma' ceppet. Dhi ta' ètolongè 2 jam nèka matoron tabbhuwân. Lah. Dhi ta' langkong dâ' tan-tarètan nyo'on kasadaranèpon. Tor jhughân Bapak Lobanyo, Pak sapa ghellâ' la? Pak Elvian apa sih? Ta' langkong minta tenaga ka Senoman. Nèka, sè bâbâ siapaghi tenagana. Lah, nèka, nèka sumber pènang bagus nyamana. Kekompakan gotong royong itu harus. Nèka, on-laon ghi, laon ma' ollè ta' aperrèyan ka lampu. Sènga' on-laon. Ana'na sapa, è, theng-ghântheng angka' tabbhuwân? Ma' ngodi'i saronen. Ayo, modhon, Duk, modhon, Duk. Ayo, Duk, modhon, Duk. Pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang kudambakan ternyata bukan khayalan. Sakit karena perpisahan kini telah terobati. Kebahagiaan yang hilang kini kembali lagi. Pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang kudambakan ternyata bukan khayalan. Rindu yang selama ini masih menggunung mencair diterpa cinta dalam senandung. Cinta yang selama ini masih terpendam tercurah sudah penuh dengan kemesraan. Tak ingin lagi berpisah. Cukup sekali berpisah. Tak ingin lagi merana. Cukup sekali merana. Pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang kudambakan ternyata bukan khayalan. Sakit karena perpisahan kini telah terobati. Kebahagiaan yang hilang kini kembali lagi. Pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang kudambakan ternyata bukan khayalan. Rindu yang selama ini masih menggunung mencair diterpa cinta dalam senandung. Cinta yang selama ini masih terpendam tercurah sudah penuh dengan kemesraan. Tak ingin lagi berpisah. Cukup sekali berpisah. Tak ingin lagi merana. Cukup sekali merana. kenyataan. Pertemuan yang kudambakan ternyata bukan khayalan. Sakit karena perpisahan kini telah terobati. Kebahagiaan yang hilang kini kembali lagi. Pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang kudambakan ternyata bukan khayalan. Cik, cik. Talangkong dâ' ka tarètan Adi Ruka. Dâ' ka salèrana tarètan Adi Ruka. Eka Buto Yogo. Sakalèyan aghi' dâ' ka tarètan Adi Ruka. Eka Buto Yogo. Ngèrèng-ngèrèng dâ' ka Adi, tarètan Adi. Dâ' ka tarètan Adi Ruka, Eka Buto Yogo. Talangkong dâ' ka panitia, Yogo ngabhutowaghi lama'. dâ' ka panitia, yoga ngabhutowaghi lama'. Makasih, Mas Jani. Oke. Dhita langkong dâ' sè molja orang nomor satu, khususèpon Sumber Penang, pangghung sè molja ka'dinto Bapak Tenggi Helmi, pon kanca è bhâdhân kaulâ di atas panggung. Dhita langkong dâ' tata rias manten dekorasi èngghi ka'dinto. Èngghi ka'dinto Elok Dekorasi. Ropa-rupaèpon ka'dinto bâdâ acara ultah, ulang tahun, siapaghi mèja, potong kuèna, bân lèpè', moso du'-dudu'. Apa bhâsana du'-dudu'? Nih. Dhita langkong dâ' panitia siapaghi mèja, alat pamotong kue, sendok, bân tusu' otabâèpon du'-dudu'. Nèka. Punten. Jhâ' dâ'-ngadâ', Na', jhâ' dâ'-ngadâ'. Oke. Sip. Wes, seperti itu. Ka'dinto sabellun dhâggi' acara dhâri Rukun Karya KBT, mungkin ka'dinto dhâri sè molja Pak Tèngghi mangkèn nèka. Pong-pong mangkèn, ghi. Panjhennengngan ka'dinto mè' kasih himbauan jhâ' napa-napa untuk masyarakat perkembangan ghi ka'dinto Dhisa Panggang berbenah. Nèka. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sebelum acara tema manten ka'dinto dimulai, maka atas nama pemerintah Desa Kebonsari menghimbau kepada segenap dan seluruh pecinta Rukun Karya tetap menjaga ketertiban karena keselamatan dijamin oleh diri Anda sendiri. Oleh karena itu, jagalah ketertiban beserta hindari desak-desakan dikarenakan tempat yang tersedia Sohibul Hajah ka'dinto tidak begitu luas. Pramèla dhâri ka'dinto, sadhâjâ para rabu pecinta Rukun Karya ka'dinto diharap tetap antusias dengan hiburan ka'dinto, dengan tetap memperhatikan, jaga desak-desakan agar Kamtibmas tetap terjamin hingga acara ka'dinto usai. Kirana ka'dinto sè dapat dhân kaulâ sampèyaghi atas nama pemerintah Desa Kembangsari, atas sadhâjâ perhatian, kami ucapkan banyak terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang pada yang terhormat, yaitu orang nomor satu Berwenang Panggang, terutamaèpon sè molja ka'dinto Bapak Tèngghi Hilmi. Sè ampon ka'dinto aparèng himbauan dâri sadhâjâ masyarakat, èngghi ka'dinto jaga ketertiban, keamanan, demi tertibnya acara demi acara dâri sè molja Bapak Rosi tor jhughân Ibu Rosi nèka. Mator sakalangkong dâri sè molja ka'dinto Bapak Tèngghi Hilmi. Ditalangkong ka'dinto dâ' sadhâjâ panèmang rukun karya marghâ ka'dinto sè molja Bapak Rosi tor jhughân Ibu Rosi ka'dinto pon siap. Bâdâ è attas panggung tor jhughân ka'dinto Bu Tèngghi. Pak Guru, Bu Guru, pon bâdâ è attas panggung. Oke. Oke. Lengkap ghâ dhiyâ, pon. Lengkap, Mas. Dafa, ghâmpang apal Dafa. Hah? Oke. Dafa. Kaènga'è Dafa. Gampang sih. Kalau Dafa nèka. Oke. Sè molja Bapak Tèngghi Helmi ka'dinto pon bâdâ è attas panggung. Ditalangkong dâ' Nèng Rovita Sari, kennengnganna pateppa' dhibi'. Sè tengngenna ro? Isa dâ' emma? Hah? Bârâmma rasa? Bân dissa' bengko. S, bukan di situ. Nah, bâdâ Yantos kèya. Bu Saina sè kemma. Sampèyan, sampèyan numpak jhârân ghellâ'. Bagus. Oke. Èngghi, Bu Saina ka'dinto mènangka sè seppo, nèka. Nèka lilinna kemma nèka? Hah? Bâh, sè èobârâ napa nèka marèn? Langsung, ngghi, langsung potong kue. Oke, boleh. Lah, kalau ndak potong kue mau tiup lilin, nggak ada lilinnya. Oh, mantap-mantap. Tiup, tiup, boleh. Èngghi, siap. Dâ' Mas Sugianto tidak ada acara kira-kira? Tidak ada. Oke. Jadi tidak sè molja ka'dinto Bapak Lurah otabâèpon Bapak Tenggi, sè molja Bapak Tenggi Helmi. Acara Timah Pengantin 2026 masih bersama Rukun Karya. Bâh. Bârâmma na'-kana'? Ca'na la siap. Kan ulang tahun ghi'an, Mas. Oh, ulang tahun, siap. Ta' langkong ngemmi-kemmi saporana, ghi. Ca'na kaulâ pon siap. Nèka sè pertama acara ka'dinto potong kue sajhâm kan marè. Bang Samsul. Pabâk lanjhâng dâ' Mas Samsul. Nèka sambil lalu. Mas Adi jhâ' jhâu. Kaulâ pon dâteng bhâghussa, bilâ dâteng mèrèngnga dhâggi'. Èngghi, èngghi, èngghi. Nèka, nèka, mèghi, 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 mèghi. Ya. Yuk, Bang Samsul. Pertama ka'dinto potong kue. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, selamat ulang tahun kamu. Semoga panjang umur. Selamat ulang tahun kami ucapkan. Selamat panjang umur kita kan doakan. Selamat sejahtera, sehat sentosa. Selamat panjang umur dan bahagia. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya untuk siapa? Untuk siapa? Ayah dan mama. Suap kuenya, suap kuenya, suap kuenya sekarang juga, sekarang. Pon kalestarian, pon ta' kasamaran, ghi' ka'dinto sè partama acara ulang tahun dhâri ka'dinto salèrèpon ana' Dafa. Samoghâ ghi' ka'dinto panjang omor sadhâjâ. Sè èarep pandu'a dhâri sè seppo binè seppo ghi' ka'dinto berpenang. Namon alhamdulillah, ka'dinto berjalan dengan lancar sesuai ka'dinto harapan kita bersama. Maka dhâri ka'dinto, sè bhâdhi ngabidhi partama, ka'dinto sampon dhâddhi tradisi, ta' bisa èobâ, Mas Mamang Asmara. Iyâ, torè dâ' Mas Mamang Asmara Jaya. Aman, sè bârâ' aman. John Edi, ya, itu. Nyo'on èdhi kaulâ. Nimanga potra-potrana. Ana' Rosi bân ana' Imilna ngessa'aghi niyaddhâ eppa' bân emma'. Ènangghâ'aghi rokon karya, rokon karya Rosi. Èdhâmpèngèna ana' Dafa labân Joko. Kabilang satarètan labân dhika, na' Rosi labân dhika. Niyatta rèng seppona anèka pon padâ tekka ènangghâ'aghi rokon karya. Tarèjheghân Ibu Saina anèka adhâmpèngè dhikana Rosi. Tarèjheghân sè molja Bapa' Tèngghi, ghânèka pon adhâmpèngè jhughân, adhâmpèngè jhughân. Sè sapisan sareng sè molja Bapa' Dulwaki, Ibu Dulwaki. Sè seppo sè andi' niyatna, sanonto nèka pon tekka. Bu Saina, tarèjheghân Bapa' Sunari, Ibu Sunari. Afin, Bapa' Afin. Èyatorana ongghâ ka Punggung Rukun Karya. Ana' bulâna Rossi ghântheng Emil Radin. Èdhâmpèngèna dhika tarètanna Rossi, niyatta eppa' bân emma' madhâteng rukun karya. Anèko pon ètekkanè sè ghântheng. Pon ta' andi' otang oca' Rossi, otang oca'. Niyatta nèko pon teka, nèko pon teka. Ana' bulâ Rossi ghântheng Emil Radin. Ana' bulâ Rossi labân Emil. Lako dâpa' bânjâ. Ana' bulâ Dafa ghântheng Joko, dhika so'ot sarta pèngaro. Ajhâjhârna satarètanan Dafa, ter-dhâddhiyâ pangarona dhika, ter-dhâddhiyâ so'otta dhika. Ter-dhâddhiyâ so'otta dhika sè Dhika ètèmbhâng bân Ma' Yuliantina, na'. Napè polè Pa' Suresa, ana' bulâ Emil. So'ottana dhika pangaro, dhika pangaro. Anèko jhughân Pa' Mamana, Pa' Asnan Pangeran, dhika. Ènangka abdi Rukun Karya. Anèko dhungana pon teka. Anèko Novita San. Dafa ghântheng. Terros dhika terpengaruhan, terpengaruhan. Du, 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 ana' bulâ Emil jhughân Joko Dafa. Pas ètèmbhâng dhika bân Pa' Imam Makinaki. Ana' Rossi labân Emil sè raddhin. Wa' Bu' Matus nyembhâng roko' sabal, anèko pon ètarèma. Mon Pa' Imam dhika pon nyaman. Arwah Ibu Matus. Ibu Matus ètèmbhâng bân Pa' Mang Asmara. Nèkanè janji nèko rèng sapona. Napa polè nèko Pa' Asnan, ana'? Bukti Ibu Apin tokon ongghâ nèka. Ana' pangantan duwi tema. Èdhâmpèngè Pa' Tèngghi Helmi. Ana' Nèko Pak Tenggi Helmi. Bilâ Pak Tenggi Adil Bijaksana Wardianto. Oh iya, oh iya, oh iya. Bilâ Wardianto Panji Arang ca'na Mamang Asmara. Ghun-ongghunna nèko ponèsto ta' èngghi. Ghânèka senimanna Esnento sè koca' Retno Wulan. Anèka Retno Wulan. Nèka pon ngèjhung, pon aswara. Èka jhânjhi, pon abâri' mola. Napè polè, Pak Guru, Bu Guru? Nèka Daffa malem mangkèn, tema. Bilâ Rosil bân Imin. Atè bhunga madhep iman. Rèng sepponana bâlângajâ ngarjâi tika. Dua anak bulâ, anak bulâ, rèng sè ghântheng. Anak bulâ. Ana' Rosi jhughân ana' Ilmi. Napè polè jhughân dhika Daffa, satarètan dhika pon ètèmang ghi-naghi. Èsaksè'è anèko eppa' bân emma'. Eppa' bân Nèka Daffa labân Joko. Nèka Rosi labân Imi. Nèka ayana Afin, Lè'. Ayana Afin jhughân bundhana Afin. Napè polè anèka mamana Ika, mamana Mia, mamana Putri. Anèka mamana Afin, Pak Tenggi Helmi. Anèka pon ngèrèm jhughân. Sampornana mèla marè nèka Novita Sari, Lè'. Dhika sanonto pon noro' nèmang, pon noro' nèmang. Bhungana ma' tadâ' bâdâ, tadâ' bâdâ. Anèka Ibu Rosi pon akalong pèssè ghândhân. Ta' parcoma sè èkajhânjhi Pak Rosi, samangkèn pon ta' karè rep-arebbhân, rep-arebbhân. Anèko bapa'na Afin, along-polong èko bân bhundhâ. Napè polè anèko bundhâna Afin, ngabâs ana' apangantan pon apangantan. Ayah Afin. Akèrèma bulâ dâ' Bapa' Alif. Alif. Nèka kèrèman dâri Wardianto, Pak Alif. Akèrèma bulâ dâ' Bapa' Isul Emos. 2018 anèko nangghâ rokon karya, ma' rokon karya Isul Emos. Bilâ Pak Alif nèko Bu Sari, nèko Bu Sari. Polè, sè èkoca' Embana Zahra, Embana Zahra, Zahra. Panèka dhungan pottrana Pa' Rosi, Bu Rosi. Pon kaulâ panèka pon ètèpang. Mantoro amulâ tarètan Atika Rosi. Nèko Dafa dhungan nyamana. Èkoca' ghi' na'-kana' andi' pèkkèr ghi' ta' ghenna. Mantoro amulâ ka Atika. Adhu, dhu, dhu, ana' bulâ. Sè èkoca' ulang taon. Anèka pon ana' Dafa, na' ghântheng. Sè èkoca' ulang taon ana' Dafa, ajhâr-jhâjhâr anèka pon tarètanna. Rosina, napa polè wa' ana' Joko. Ibu. Maddhâ' parokon sè èkoca' satarètanna. Salam, Lè'. Dâ' Asmori, Dâ' Asmori. Sè èkoca' bintang karya. Anèko Lè' Imam, Imam. Napè polè ana' sè èkoca' kamantan anyar. Maddhâ' parokon ana' Rosi, ana' Emin, jhâ' atokaran, lamon Atika papadâ rokon. Ngessa'aghi niyatta Tika madâteng rokon karya. Mon syutingnga nèko global nyamana. Sanonto tantona bhunga, bhunga. Jhâ' atokaran ana' Rosi sè èkoca' lakè binè'. Napa polè la-bhâlâna anèko ngabâs jhâjhârrâ Tika. Terbâdâ'â pon judhu pastè, anèko kantos saomorrana. Ana' kamantan, ana' Rosi. Nèko Pak Guru nyompang dupa, Lè'. Ana' bulâ Rosi Imil, bilâ Joko la bândhâpa. Tika sanonto ulang taonna, nèko Emil rabâna Rosi. Akarjâ Pa' Rosi sanonto ontong. Wa' sonnarone nyamana nèko syutingnga global, nyamana wa' wadina èlo'. Dek Hasan. Essonna Ma' Sone Indah. Rone apa Sone? Oh, ya Rone lho. Sone Indah Audio. Anèko. Sone, Rone. Sone. Sone. Essonna Wa' Sone Indah Imam. Soteng lè' penjelapan rèkot wadana èlo' nyamana. Essonna Wa' Sone Indah. Pas èsaksè'è Asmuri Bintang Karya. Lè', anèko mon Pak Tenggi, Helmi Bu Tenggi, Pak Guru Roni, Bu Guru Roni. Èsaksè'è anèko mon Asmuri sè andi' gelar kèna panèmoran. Tantona ma' nyer-kenyerran, ma' nyer-kenyerran. Tèra' bulân pornamana, bilâ bulân tar-kataran, ana' bulâ tar-kataran. Anèko mamana Ika, napè polè mamana Mia. Eppa' emma' jhâ' sampornana, Rosi Imel sampornana. Sènga'na lakè binè sè raddhin, dhika jhâ' abhâncaran. Ana' bulâ wa' ana' Imel, dhika so'otna Rosi dhika pèngèro. Ana' Joko jhughân wa' ana' Dafa. Selamat ma' ulang tahun, Na'. Semoga ma' panjang umur. Selamat ulang tahun, semoga panjang umur. Kami doakan moga panjang umur. Dhika so'ot Rosi, dhika pèngèro, apangantan èngkar dhâri. Duk anèka Novitasari lè' pon agoyang. Sanonto pon noro' memang èkarjâna Bapa' Rosi. Satenggelopan rekod, Sony Indah èlo' rukun karya. Ana' bulâ, Rosi ganteng, ana' Imel raddhin. Pandu Siara sè molja, rowa Bang Ali sè ganteng. Pak Guru, Bapak Dani, Bu Guru, Bu Dani, sakalangkong sombhângan. Ana' bulâna Imel raddhin. Jhughân ana' Rosi sè ghânthong. Sanonto dhika ètèmangngè, èsaksè'è bân la-bhâlâna. Sanonto bân la-bhâlâna. Anèko ayana Afin, lè', ayana Afin. Napè polè anèko ayana Afin. Akrab, empat bidadari, pottrana ma' orèng Panggang, orèng Panggang, Pak Karim Helmi. Nèka Akrab Wardi, Akrab Nape? Empat bidadari. Ma' laju nèka dâ' sakantha. Mamana Sa'ra bân Mama Hanyeng, Mama Hanyeng. Wa' Mama Sa'ra jhughân Mama Hanyeng. Sè èkemmang Mama Hanyeng ka Wardi. Wah, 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 wah. Wasik, wasik. Masih bersama Empat Bidadari Panggang. Masih dalam kendali Bapak Kepala Desa Helmi. Pak Guru, Bu Guru. Nalèka mamana Sahra, Mama Hanyeng, anèka tiga bersaudara. Anèka rokon karya tetap jaya. Bilâ rokon karya. Adhu, ta' sangasa. Mon sanonto anèka pon ètekkanè, kellar madâteng anèka ma' rokon karya. Malem sanonto tantona pon noro' bhunga. Dhu anèka lè' padâ ana' Dâpa, ana' Joko, nèka Rosi bân ana' Hilmi. Ta' parcoma sè ghântheng sè èkajhânjhi, ana' Rosi amèntana pon èkabbhuli. Anèka lè' padâ Bapa' Rosi. Napa polè anèka mamana Ika, mamana Putri, anèka mamana Mia. Sè maranta bâdâ è dâpor jhâ' sampornana. Mon anèka tantona ma' pon agoyang. Kalambi mèra bân Wardianto nèko asaè. Mon anèka tantona dâri bhungana. Pagoyang lè' nèko cè' lemmessa. Novita Sari anèko dhâddhi saksèna. Èka bâsang santo bhunten. pangantan anyar. Tar bâdâ lamon tika dudu pastè. Nèka adu ma' bâdâ dubu alèng, pas agoyang anèko è adâ'na sulè. Karè ngoca' tika sorang sè èatèk, madhâ pasenneng, jhânjhi bilâ madhâ pamèrè. Ampon agoyang. Oh, iyâ. È adâ'na surès. Akalambhi tantona bârâna sè mèra. Pajhât tika bân bulâ sè èatèk. Jhânjhi sè bilâ tanto ampon bâkal. Mon Bu Ati nèka nyombang 2 juta bânnya'na. Ma' anèko èkoca' sombhângan anyar. Oh, iyâ. Karè ngoca' dâlem atè dhu jhâ' kasta. Iyâ, orèng. Kadhung senneng sanonto dhu jhâ' lèngarè. Masih bersama Luka. Mon anèko, anèko ana' Imel, ana' Rosi, Wa' Joko la bâdâ. Èsaksè'è anèko Pa' Tèngghi Helmi. Pa' Guru, Bu Guru, ta' katèngghâlân. Èko madâpa' Adi, jhughân Bu Adi. Ngalongè pèssè 2 juta nèko bânnya'na. Romana tika sanonto ngalèmbâ' bhâi. Ma' dâlem atè karè èmancè'è. Kamu nyanyi, bân ta' sowara sakalè, dah. Iyâ, iyâ. Bi, bân ta' nyanyi, yâ, Bi? Bân ta' nyanyi sakalè, Bi. Nyanyi, ya. Nyanyi apa, Nak? Kasih Aunjen dulu, boleh? Aunjen, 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 Aunjen. Sènga' ta' jogèt, Dun. Lah, bagus, bagus. Aunjen bân sapa, yâ? Aunjen kadhibi'ân? Bân Tika. Aduh, bulâ bânnya'. Mè' Aunjen. Empa'. Kuat. Empa'. Iya. Iya. Iya, bersama Aunjen bersama Nino Vitasari. Iya. Bersama Ruka. Oke. Oh ya, permisi ya, kakak-kakak yang ganteng dan cantik. Oke. Siap. Ayo, Umi. Bersama Rukun Karya. Aunjen. Asak, asak. Yo, Novita. Lè', jhâ' abâs. Tongkèng-tongkèng juwâlân. Jhâ' abâs, Lè', jhâ' abâs. Tongkèng ngadhi kayul-kiyulân. Aonjhân, Lè', Aonjhân è rokon karya. Aonjhân è, aonjhân. Padâ natong kèng juwâlâ. Ayo, hanyang. Hei. Oh, Mama COD nèko, ghi. Ayo, bersama Rukaku. Hei. Lagi-lagi Novita. Kaulâ ma' ta' parcajâ, amè' bâdâ bân ngodhi bulâ negghu'â, ngodhi bulâ negghu'â. Kaulâ pon enga' jhâ' dhika andi' labuna, karè bulâ pon èman, jhâ' apèsa ma' saomoran. Ayo, aonjhân, Ka', aonjhân. Wasè, wasè. Masih bersama Mama COD. Aduh, Ka', aonjhân. Mungkin ayun giulan. Aonjhân, Ka', aonjhân. Enga' tongkèng juwâlân. Aonjhân, Ka'. Goyang Mama COD. Ngapes ma' ajhâilâ. Rukun Karya bersama Mama Grup Mama COD, Putri COD. Goyang, goyang. Jhâ' sanga-sanga. Mama COD menyala kanan. Sè anu ngaterraghi, boy. Ayo, Alvin, maju dong. Nunggu panggilan, kalau udah ada panggilan, COD berangkat. Goyang, Mama COD. Ko' ayana Alvin lè' polong ko' bân bulâ. Napè nèko polè, anèko ma' nèmpalana. Kiul dong, ca, ca. Wasik, nèko Mama COD. Bu Tenggi Maisara, goyang dong. Sè èkoca' Mama COD ollè. COD ongghu, Ka'. Ya. Bulâ rèng lakè' lè' ta' bhuto ka jhânjhi. Mon ghun soal harta, motemmo dhi-budhi. Bulâ rèng lakè' lè' pagghun enga' ka dhika. Bulâ dâlem atè, anèko mamana Sakro. Aonjhân, Lè'. Aonjhân, Lè'. Bersama Putri Hanyeng. Bapak Tenggi Helmi. Bapak Kepala Desa Helmi. Cuk. Aduh. Ma' Mangaswara. Ta' sakè', Lè'. Ayo. Aon jhâlâ, aon jhâlâ, jhika ma' neng è jhâlân. Aon jhâlâ, aon jhâlâ, tongkèngnga ma' yul-giyulan. Aon jhâlâ, aon jhâlâ, padâna tongkèng juwâlân. Aon jhâlâ, aon jhâlâ, bulâ ngabâs ma' ajhâilan. Ta' kowat bulâ ngabâs dhika, Novita Sari. Ta' kowat, Kak. Duh, ajhâilan bulâ ngabâs tongkèngnga dhika, eh. Gendang miring. Iya. Seru nyanyi kamu. Katanya apa, Pak Rosi? Bâ, empiyan sè mènta. Cukup. Apa? Cukup. Hah? Tongaghi. Nyanyi ca'na Pak Guru Roni, pon Bu Guru Roni. Arani Roni. Bapak Guru Rani, Bu Guru Rani. Nih. Grup Putri COD. Nah, Bu Tenggi Maisaro. Pokok bilâ katowana Bu Tenggi, grup Putri COD. Ghi. Putri, sè koca' Putri Hanyeng. Putri Hanyeng laèn, laèn. Mamana Saro. Grup Mamana Saro. Ada Putri COD, Bu Tenggi Maisaro. Bu, bân mon ta' jogèt ghellâ', Bu. Pak, coba Ibu beri 5.000-an, Pak. Coba beri 2.000-an, Pak. Mama Hanyeng minta mutiara. Hah? Mutiara. Mama Hanyeng mau, sè nggak tahu engko Mama Hanyeng ya. Buat Neng Novita Sari Indah. Kawin kontrak bersama Neng Novita. Asik, yuk. Masih bersama Rukun Karya. Adindaku sayang. Ono manèng kata sayang-sayangan, jika nanti ku hanya untukmu seorang. Duh, kakandaku sayang. Tresnaku iki tresna tenanan. Ra ono manèng kata sayang-sayangan, merko janjine ya mung kawin kontrak. Kawin kontrak, asik. Mama Hanyeng. Ayo, Bu Ima. Goyang, Bu Ale. Lagi digoyang yuk bersama Adinda Dava. Asik, asik, asik. Ini goyangku sayang, tak ini bisa ku perpanjang. Kontrakan. lanjut kembali. Cukup acara. Pèpè Kalompang, Pèpè Kalompang. Ca'na Bu Tenggi Sahro dari permintaan Merah Jambu. Merah Jambu buat Putri COD bersama Ibu Kepala Desa Zahro. Ah, sapa? Maisaro. Lopot lah. Enjâ' teppa', Bu. Enga' ka ma'na Sahro terros. Enjâ', Bu Kepala Desa Maisaro. Masih bersama Ibu Kepala Desa Maisaro, Putri COD. Hanyang, hanyang. Ayo, Umi Maisaro. Neng Novita masih semangat? Ayo. Bersama Rukun Karya. Bapak Tenggi Helmi, dipersilakan. Ayo, Bapak COD. Cinta merah, merah jambu. Sayangku hanya kamu. Hanya kamu. Sarong hangat, hangat kuku. Bu Tenggi Maisaro. Putri COD menyala. Bisa bila berbuah hanya sekali. Mama Afif. Itulah cintaku yang tak akan mungkin Bu Afil ya, Bos Kaplek. Terbagi-bagi. Bos Putri COD, Bu Tenggi Maisaro. Cukup kamu saja, kamu Pak Tenggi Helmi. Yang di hati. Oh, iya. Aku tetap setia, tetap setia sampai mati. Bersama Putri Hanyang. Bu Tenggi Maisaro bersama Ibu Afil, Bos Kaplek. Bersama Ayah Firza. Aku berdandan hanya untuk kamu. Aku bersolek hanya untuk kamu, untuk kamu. Dari rambutku hingga ujung kaki, semua itu hanyalah milikmu, oh milikmu. Kulit dan jantung milikmu, lahir dan batin cintaku padamu. Ayo, cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Sayangku hanya kamu. Sayang hangat, hingga ujung kaki. Wasik, wasik. Semua itu hanyalah milikku, oh milikku. Kulit dan jantung milikku. Lahir dan batin cintaku padamu. Cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Sayangku hanya kamu. Sayang hangat, hangat kuku. Lihat pohon pisang bila berbuah hanya sekali. Itulah cintaku yang takkan mungkin terbagi-bagi. Cukup kamu saja, kamu saja yang di hati. Aku tetap setia, tetap setia sampai mati. Terima kasih banyak, Bapak pènter. Bân Bapak pènter bilâ karè duwâ'ân nganggo. Dâpa' jâgâ. Kaghâbây ma' di-budina. Teppa', teppa', teppa'. Bapak Rosi, Ibu Rosi. Pangsana torè pakaluar Pak Rosi. Mama Rosi. Ta' katèngghâlân. Bân pèsanna torè ka adâ'. Bapak Dulwaki. Bapak Dulwaki torè ka adâ' kana'. Samangkèn ma' giliranna towan roma. Pangsana torè pakaluar mamana Oji. Bangun, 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 bangun. Bangun, Mama Oji. Pak Dulwaki. Pak Rosi jhughân Bu Ayo. Rosi. Bân pèsanna. Bapak Rokit. Bapak Dulwaki, ko. Ma' Pak Dulwaki. Èpènta'a dengan ridho. Ayo, jâgâ-jâgâ lu. Ki, mon ta' jâgâ, ta' ètabbui. Ètoto. Wis. Cokop. Cokop. Diridai, diridai. Siti, ayo, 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 kasih, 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 kasih dulu, kasih, kasih, kasih. Mon ta' èridai kan diridai. Bârâmma diridai? Èngghi. Bârâmma? Bismillahirrahmanirrahim. Diridai Ghustè Allah 50.000, insyaallah bâgi. Mon anèko, anèko, ma' Dulwaki. Mon anèko 1.000, panjhennengngan molè ghellâ' akalong mèra bân biru. Bilâ mèra la bân biru, Mama. Ya Allah, biru padâ. Anèko Mamana Rosi. Sanonto mula pon acabis. Nèko sè pèsanna ghâllu. Anèko ma' sè pèsanna. Acabis. Bapa' Rosi. Adhu mon anèko tuan rumana. Sè dhika marè ra bhunten pisan, marè bhunten, marè. Oh, marè. Mon anèko Bapa' Rosi. Mon ta' matè Novita, coma kalèng. Ollè sajjhâ' bulâ ma' jâgâ polè. Napa ongghuwân dhâddhi ka sè manèsan? Bulâ tako' èdina abinè polè. Kèng nyaman sowarana. Lembut. Tinggi dah, malah kita. Sekadin. Kan ta' nyambung, ah. Ta' noro'ana, ta' noro'ana, ta' noro'ana. Tan, ta' noro'ana, Pak Rosi. Adâ'. Tangan tèngghina, punya urusan. Ta' noro'ana, Pak. Ayo, noro'ana, Pak. Bâ'na, Bu, ta' noro'ana, Bu. Bapa' marè. Iyâ, Bu, la Bapa' marè, la, Bu, noro'è karè. Sing jhubâ' la ta' kèng noro'è, Bu. Jhubâ'. Ka'dinto acara tèmbangan pangantan, ana' Rosi kalabân ana' Imel, jhughân ana' Dafa kalabân ana' Joko, ana' ghân kaulâ malar moghâ bâdâ jhudhu pastè dâri dhunnya sampè' akhèrat. Sè molja salèrana Bapa' Rosi sareng Ibu Rosi, sodhi madâteng bâdâ rukun karya. Malar moghâ ghi' ka'dinto atambâ'â è dâlem rejhekkèèpon, atambâ'â è dâlem barokahèpon, ya Allah. Malar moghâ tettep panyambhung sareng sakanca rukun karya. Èdhukung kalabân èngghi ka'dinto sound system Sony Indah Audio, jhughân Elok Decoration, kong-langkong Global Video. Sè ka'dimma jhughân noro' adhukung è bâkto malem mangkèn, dhân kaulâ jhughân bânnya' mator sakalangkong dâ' Pak Guru sareng Ibu Guru, tor jhughân Ibu Tenggi Maisaro sareng Bapak Kepala Desa Helmi, sè ka'dimma adhukung penuh 100% kaangghuy rukun karya, kong-langkong Bapak Rosi sareng Ibu Rosi. Pramèla dâri ka'dinto dhân kaulâ rasaèpon cokop. Èakhiri kalabân salam, summa assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Rukun karya Sony Global Elok Decoration. Bapak Tenggi Helmi. Bos kaplek. Sia, dimma sè ta' ongghâ sakalè bân, Pak? Mic itu kan ada emas. Oke, itulah hadirin acara tembang pengantin. Bisa dilanjut, Mas Maman. Kaangghuy ngèssè'è kakosongan bâkto malem mangkèn. Monggo, dâ' Mas Dian. Nyambung tarèsna, ghi. Napa, ghi? Enggak. Pa? Sudah ada di Mas Dian. Oh, èngghi. Ngèrèng nyatorè dâ' sè molja. Salèrèpon ka'dinto Mas Dian kaangghuy ngèssè'è kakosongan acara demi acara bâkto malem mangkèn. Sè molja ghi ka'dinto Bapak Rosi tor jhughân Ibu Rosi. Napa polè dâ' sè molja Bapak Abdul Wahid. Lanjut. Tarèsna dâteng, ongghu atè atamba senneng. ta' bhusen. Pertama Tika nyabâ' oca' tarèsna, tadâ' niyat sè nyakè'na. Odi' kaduwâ pon bhunga, nyatana cinta bâkal è tengnga jhâlân, ghun coma dhâddhi pabhuruwân. Tèghâna Tika sè nyakè'è, arebbhân pon tadâ' sakalè. Anapa mon lambâ' Tika dhu sampè' nangès, nyabâ' sello' ètonjhu' manès, mon akhèrra dhu ngenceng tangès. Maèn mata Tika nyap-cap neng è tang pèpè, terros bhâkal dhâddhiyâ saksè, bâkal cinta sè atarè. Parcoma mangkèn Tika ngandhi sacinta, atè bulâ pon la ta' bisa narèma jhânjhi sè ta' nyata. Pertama Tika nyabâ' oca' tarèsna, tadâ' niyat sè nyakè'na. Odi' kaduwâ pon bhunga, nyatana cinta bâkal è tengnga jhâlân, ghun coma dhâddhi pabhuruwân. Tèghâna Tika sè nyakè'è, arebbhân pon tadâ' sakalè. Anapa mon lambâ' Tika dhu sampè' nangès, nyabâ' sello'. Tes, satu, dua, satu, dua, tes. Maman. Cek, cek, low. Bukan ya, Mas Dian, ya? Loh, loh. Loh, kepada semua penonton yang merasa membawa mikrofon Ruka, tolong dikembalikan. Perhatian kepada semua penonton yang merasa membawa mikrofon Ruka, supaya dikembalikan. Cepat! Cek, low. Baik, hadirin yang berbahagia, telah Anda saksikan tadi berbagai rangkaian acara, yaitu merupakan acara prosesi ulang tahun serta timang pengantin. Maka dari itu, pada malam hari ini telah tiba saatnya untuk kita membuka acara pada malam hari ini. Buat Mas Dian, juga Mas Anto, dipersiapkan, ya. Kepada petugas lampu terop, dimohon lampu untuk dipadamkan. Sekali lagi, kepada petugas lampu terop, dimohon lampu untuk segera dipadamkan. Terima kasih. Penuh dengan indahnya panorama tersendiri. Sebuah desa yang cinta dan kaya akan budaya. Itulah merupakan alamat kami. Jalan Menara Suara, nomor 76, Desa Tanjung, Kecamatan Saronggi, Daerah Otonomi Bumi Sumekar, bumi yang kaya akan tentang sejarah, identik dengan budaya yang saat ini telah dikenal dengan sebutan Kota Keris, ialah Regensi Songenep Madura. Setelah sekian waktu kami pergi untuk meninggalkan Anda, maka di malam ini, malam yang penuh memori, kami berani tampil di tengah-tengah Anda, saudara. Turut serta untuk memeriahkan dalam acara pesta dari bapak dan ibu tuan rumah sekeluarga. Maka patut kiranya untuk kita banyak sampaikan terima kasih atas solidaritasnya serta manifestasinya kepada bapak dan ibu tuan rumah yang terhormat, Bapak Endin bersama Ibu Esun. Cinta adalah sebuah intan permata bagi mereka berdua yang saat ini tengah memadu kasih dan cinta. Maka patut kiranya untuk kita sampaikan selamat menempuh hidup baru dan semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, dan warahmah kepada raja dan ratu semalam, di antaranya Ananda Rossi dengan Adinda Imelia. Malam semakin rambat suram, dentang waktu pun berteluk kriuk. Pukul 23 lewat 39 menit tengah malam saat ini, saatnya untuk kita kami dendangkan suatu yang terbaik lewat Senandung Kita. Salam pembukaan. Demikianlah lantunan tembang salam pembukaan telah terdengar dari indra dengar kita bersama. Maka pada malam hari ini, kami akan mengajak Anda untuk menikmati dalam segmentasi kami yang pertama lewat sebuah tari Sandit Rangrang Salindro Sanga. bân bulâ. Lawa, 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 lawa.